Ágætu áheyrendur. Við ætlum sérst að kynna fyrir ykkur Rima mýrar á Íslandi. Ég ætla að byrja erindið og síðan tekur Sigurður við þegar á líður. Og Sigmar hann eins og hún myndist á Methúsalemsson þá er á hann þarna er hann meðhöfundur okkar. Nú ef við byrjum á að velta fyrir okkur hvað Rima mýri. Rimi eiginlega svona garður eða þúfnagarður eða hæð í landi. Strengur líka kallaður eða strengjamýri. Nú Rima mýri hallamýri með áberandi mynstri langra rima eða garða sem liggja þvert á í sveig undan landhalla. Rimarnir eru hærri og þurrar en land utan við þá. Og á milli þeirra eru forblautar flóalægðir og pollar og tjarnir. Vatnsstreymi um mýrina kemur að mestu af hærra landi utan hennar, það sígur framundan halla og fremur steinefna ríkt. Rima mýrar eru algengar á norðurslóðum, útbreiddar bæði austanhafs og vestan. Það eru mjög algengar í Finnlandi. Og sennilega hafa Finnar lýst þeim og rannsakaðar mest. Og við sjáum hér kort af Skandinavíu og löndunum í kringum Eystrasaltið. Þá sjáum við að Rima mýrar hafa sér ljós brúni litur þarna. Þær liggja sunnan sífrera svæða með rústamýrum sem eru þarna nistar þessi gullitu. En norðan svo kallast hámýra belti, það græni liturinn, þannig að þær eru þarna mitt á milli. Nú Rima mýrar eða Apa mýrar eins og þær eru kallaðar á finnsku. Þeir nota þetta orð Apa víðáttumikla mýrar sem eru skólausar og opnar er innan þar dregur. Mikil flæmi sem sagt. Og Rima mýrar eru útbreiddastar allra mýra í Finnlandi. Og ef við veltum fyrir okkur hvaða ferlar mynda og viðhalda þessum sérkennilegu mýrum með rimónum, þá er hér stúdía eða rannsókn finnsk vísindamanns sem var gefin út 1999. En hann rannsakaði þarna hreyfingar á þessum rimum yfir liðlega 20 ára tímabil. Og hann var sem sagt með fasta mælipunkta á rimunum og mældi hreyfingu þeirra frá ári til árs. Og sem sagt sá í hvaða átt og hversu langt þeir voru að hreyfast. Og eina niðurstöðum hans var sú að það er ekki föst og stefnubundin hreyfing í sömu átt frá ári til árs. En svona í heildina tekið þá eru rimarnir samt á ferð niður á við. Nú aðstæður í þessari mýri sem hann rannsakaði, mýrin er norður undir heimskautabaug. Að þá er í vetrarlok, þá er metirþykkur snjór á mýrunni, það er frost í rimunum, en lægðirnar eru undir ís og ekki þar frost í jörðu. Nú, hann sem sagt komst að því að rimarnir, þeir geta hreyfst upp á móti halla lítilega sem að stafar af þenslu vegna lagnaðar í sem að hérna er í lægðunum yfir veturinn. Og sömuleiðis þá er hreyfing undan hallanum vegna ísþenslu á tjörnum vegna jarðsils og vatnsþrýsting. Að völdum bara grunnvatnsþrýstingur.
Og aðstæður á þessum stað í Finnlandi voru þær að meðal ársetju þarna mínus 1 gráða. Snjódýft alltaf 1 metri yfir veturinn. Rimar hreyfðust hálfan til 1,5 metra á þessu 21 ári. Hreyfing mest þar sem halli var mestur. Hreyfingin lítil í flestum árum en mikil í einstaka ári. Og hún orsakast, eins og ég sagði áðan, af ísþenslu í lægðunum, jarðsili og vatnsþrýstingi. Nú rimamýrar á Íslandi, þær hafa nú ekki verið mikið til umfjöllunar hér. Eða sem sagt, gefi þetta heiti beinlínis þó að þeirra sér getið, sérstaklega þessara rima. En rimamýrar skilgreinum við nú sem sérstaka vistgerð og þeim var lýst í ritinu vistgerðir á Íslandi sem að Náttúrufræðistofnun gaf út árið 2016 og kortlagði þessa vistgerð sem og aðrar landvistgerðir. Nú rimamýrar eina 14 vistgerðum mýrlendis og einhver sú sjaldgæfasta. Og það má finna þarna upplýsingar og lýsingar á rimamýrunum á þessari slóð sem þarna gefin. Nú ef við lítum aðeins á helstu einkenni rimamýranna þá og skoðum fyrst gróður þekjuna þarna efst upp til vinstri, þá eru þær vel grónar. Mosar eru ríkjandi í gróðurþekjunu en æðplöntur þekja yfir 50% yfirborðs. Fléttur eru mjög lítið þær vegna þess hve blautt þetta land er. Nú tegundafjöldi hann svona í miðað við aðra vistgerðir þá voru þær frekar, þær eru ekki mjög ríkar af æðplöntum en mosaflóran er hins vegar fjölbreytilegri en fléttur eins og ég sagði áðan fáar. Og af algengum tegundum háplantna þá er það þarna á þessum sniðum sem við lögðum til grundvallar í okkar lýsingum. Það væri nú aðeins 8 mælisnið reyndar. Þá voru þarna algengustu háplöntur, tjarnastör, fjalldrapi, blábyrjaling, vetrakviðastör, mýrastör, hengistör, krækiling og mýrafinnungur. Nú jarðvegur í þessum mýrum hann er mjög þykkur eða djúpur og kolefnisríkur, sýrustig fremur lágt, landhalli er lítill og hvar er þessar mýrar að finna hér á landi? Þá eru helstu þekktur rimamýrasvæðin, það eru lauffellsmýrar á síðuafrétti eða síðumannafrétti sem við munum fjalla aðeins nánarum hér á eftir. Það eru miklumýrar á Hrunamannafrétti og Fljótsheiði í Suður-Þingeyjarsýslu, á Úthéraði, Mosfellsheiði og ég held að það sé nokkuð ljóst að þær finnast víðar í minna mæli. Og við höfum meðal annars fengið ábendingar austan að landi frá Skarpeini Þórissyni mýrar af þessu tagi á hans slóðum. Nú þá komum við að lauffellsmýrunum sem eru þarna á síðu manna afrétti norðvestur af Kirkjubæjarklaustri og þar sem stjarnan er. Þetta eru víðáttumiklar mýrar norðvestur af Lauffelli og sunnan Hellisár á síðuafrétti. Nú það eru fleiri rimamýrar í nágrenninu heldur en þessar mýrar, en það eru fremur litlar heimildir að finna þessar mýrar og náttúrufar þeirra. Þær hafa orðið svona útundan í náttúrufars og gróður rannsóknum. Og það er líklegt að einhverjar rimamýrar hafi farið undir Skaftaraldarhraun 1783. Maður sér það á gervi gígum sem eru á nokkrum stöðum í hrauninu. Nú þær heimildir sem við höfum fundið mýrarnar, það er sú elsta úr ferðabók Sveins Pálssonar
en hann fór á samt fylgdarmanni eldstöðarnar við Laka í lok júlí 1794, 11 árum eftir gosið þar. Og Sveinn Pálsson segir svo í sinni lýsingu: Hjá Laufelli einkum vestanundur því haglendi ágætt fyrir allar skepnur. Landið flatt og með tjörnum, vöknum stargresi og er þar margt svana þetta leiti árs. Er þeir fara að fella fjaðrir. Svæðið kallast Laufellsmýrar og heldur það sama svip allt til hellisár. Þarna voru að sögn nær ófær forræði fyrir 1783 en í eldgosinu fylltust þau svo að svörtum vikri að nú má fara yfir þau þvert og endilangt með hesta. Vikurinn samt alveg horfin ofan í grasrótina svo landi hefur fengið sama mýrlendisbræin aftur og smá saman mun forræðið soga í sig allan vikurinn og verði eins og það var áður. Nú þetta líkast því að ríða yfir einlæga smápoka tróðna harð þurrkuðum fjallagrösum. Nú þarna sennilega leiðin merkt með þessu rauða striki sem að Sveinn hefur farið sem þess að yfir mýrarnar og þarna norður fyrir yfir Hellisá. Nú Steindór Steindórsson, hann grasafræðingur, hann rannsakaði mýrar vítt og breitt landið í marga áratugi og hann kom meðal annars í Blágil á síðu afrétti og gerði þar mælingar á 5 blettum. Þarna má sjá sem sagt niðurstöður hans, ég held að vík nú ekki mjög að þeim, en hann sem sagt, hann lýsi samt Laufellsmýrunum ekki sérstaklega svo ég viti til, en hann hins vegar kom þarna við sennilega efsta hluta mýrana við Blágil. Nú í dagblöðum á finna heimildir Laufellsmýrar, það minnst á það í Morgunblaðinu í greinum frá 7. áratugnum þegar það sem bændur eru heimsóttir í Skaftárdal og hérna Mörtungu að dæmir það að menn hafi farið inn í Laufellsmýrar til að afla heyja þegar að illa áraði eða grasleysi grasbrestur var í byggð. Nú við félagarnir við fórum í 2 daga leiðangur inn á Laufellsmýrar í fyrra haust í byrjun október. Og bókum sem sagt inn Lakaveg og niður í Blágil og þarna norðurhluta svæðisins eins og hægt var. Við vorum á ferðinni 3. til 4. september og við vorum með dróna sem var flogið yfir mýrarna til myndatöku og gefa þá mjög góða mynd af, þá sér maður þetta miklu betur heldur en af þegar maður stendur á jörðinu hversu mikilfengli þessi mynstur í mýrunum. Nú svo fórum við jafnframt efri hluta mýrana og skráðum þar gróður á 10 stöðum og bárum saman gróður á rimum og í þessum lægðum. Þetta var svona forkönnunar leiðangur á þessu landi. Fyrri daginn þá fórum við þarna norður fyrir og að skálanum í Hrossatungum og eftir slóðu þar í gegnum hraunið eins og hægt voru og gengum síðasta spölin og komum þar að svona suðvestur enda mýrana, Laufellsmýra. Seinni daginn gengum við niður í mýrarnar frá Lakaveginn. Og hér eru þessi staðir sem við heimsóttum, það stjarnan sýnir hvert við fórum þarna fyrir daginn til að taka myndir með drónanum og seinni daginn gengum við þarna niður mýrarnar og upp eftir enn tilbaka og skráðum gróður á 10 stöðum. Nú ef við skoðum aðeins stærð þessara mýra þá eru þarna
Laufellsmýrar eru líklega ein 15 ferkilómetrar að stærð eða flatarmáli. Og þetta eru með stærri mýrlendis flæmum á miðhálendinu. Og þarna eru tvö snið, sjáum við, í gegnum mýrarnar eða eftir mýrunum. Og þetta eru 4 og 5 kílómetrar á lengd. En hallinn lítill eins og við sjáum, hann rétt í kringum 1% á báðum þessum sniðum, sem það er lítill landhalli. Og þær liggja þarna í, eins og þið sjáið, í milli 400 og tæplega 500 metra hæð. Nú hér sjáum við yfir neðri hluta Laufellsmýra. Þetta mun vera Kálfár tangi þarna held ég. Kálfá og Hellisá. Hellisá er hér í forgrunni og Kálfá og þær koma þarna saman. Og hér sjáum við vel þetta skýra mynstur, það eru rímarnir, eru þessi ljósari bönd þarna í mýrinni en flóarnir eru litastekkari. Nú neðst þarna í tanganum, þar er gömul rétt eða aðhald og væntanlega hefur verið smalað þarna til rúnings, ímyndaði mér, fyrr á tíð. Og hér sjáum við betur, hér sjáum við yfir á Skaftáraldahraunið til norðvesturs og hér mætir hraunið mýrinni. Þetta er mjög tilkomið mikið úr lofti að sjá. Nóg er nú Skaftáraldahraunið og Lakagígar tilkomið mikið. En þegar að maður hefur Laufellsmýrarnar þarna alveg við hraunjaðarinn í huga líka, þá dregur nú ekki úr mikil feng náttúrunnar þarna. Nú hér er mynd sem er af jörðu niðri, tekin á jörðu niðri, þarna við suðurenda mýrarnar, þá sjáum við að landið það virðist bara vera tiltölulega flatt. Það eru semst lægðirnar og svo þess sem að, og rimarnir sem ganga yfir mýrin á milli lægðana. Nú seinni daginn þá gengum við sem sagt niður á mýrarnar úr austri frá Laka veginum og Sigmar tók þarna ágætis myndir úr drónanum sem sýna þetta mynstur vel. Þetta eru nokkuð stóra tjarnir víða í mýrinni, þær eru alveg upp í 3-4 hektarar en flestir þær eru nú mun minni, en þetta er mjög falleg blanda af tjörnum, rimum og flóum og fallegt land yfir að líta. Ef maður ímyndar maður sér að maður sitji í dróna. Og hér sjáum við mynd tekna beint niður á eina tjörnina. Rimarnir eru þarna ljóslitari og flóabletan dekkri. Og síðan er þarna gróður greinilega, töluverður gróður í tjörnunum sem að við höfum nú ekki tækifæri til að skoða. Nú það er ekki svo sem mikil, svona fyrir utan rímana og flóana, þá er þetta svona fremur einsleitt land, en þó voru þarna einstaka fuglaþúfur sem okkur þóttu svipmiklar, þá voru mjög háar og sýna þarna að þær hafi verið notaður aldir, ef ekki árþúsundir. Hér eru nokkra fleiri svipmyndir af þessu landi, tjörnum, lækjar, sitrum sem fara þarna á milli tjarna. Það er mjög mikið vatn þarna á ferðinni. Nú, þarna eru þessar stöðvar aftur sem við tókum, 10 stöðvar og við skráðum plöntur upp á rímunum á svona afmörkuðum blettum og niður í lægðunum. Þetta er svona með hærri rímunum, þarna niðan til í mýrunum sem við sáum, sennilega um
ja, svona tæplega metis hár þarna neðan við garðinn. Nú þessi plöntuskráning okkar hún sýndi, kom nú kannski ekki óvart, að það eru mun fleiri tegundir sem vaxa á rimunum, þeir eru tegundaríkari, þurrari. Algengast þar voru tjarnastur, fjallaviðir, kornsúra, engjarós, bláberjalyngar, grasviðir, brjóstagras og mýrfjóla. Fundust á yfir ja, helmingi reita. En aftur í flóunum þá eru gróðurinn einsleitari og þar var mest hengistur og tjarnastur, fergin og fjallaviði. En þarna það munar verulega á hvað rímarnir eru tegundaríkari. Nú, jarðvegur eins og ég talaði um áður, hann er mjög þykkur. Greinlegt að þetta eru gamlar mýrar sem hafa verið lengi að myndast. Fuglar, við skráðum svona hvað við rángust á, en við vorum ekki á heppilegum tíma til að rannsaka fuglalíf, en það sem við sáum þarna voru álftir, talsvert af þeim, stokkönd, þúfutittling, hrossagauk, rjúpur, fálka og gæsir flugu yfir. En við sáum ekki merki það að heiðagæsir væru þarna í varpi. Nú, Náttúrufræðistofnun Íslands, hún rannsakaði þarna fuglalíf norðan til í mýrunum, ekki samt á megin mýrasvæðinu. Þetta er snið sem var gengið í lok júní 2001 sem hluti af vistgerðarannsóknu stofnunarinnar. Og þar má sjá hvaða tegundir voru þarna algengastar, það var sem sagt lóu, þræll og heiðlóa, spói, þúfutittlingur og óðinshani. Nú áður en ég gef Sigurði orðið, þá ætli ég aðeins að minnast á það. Ef við skoðum aðeins útbreiðslu ríma, mýra og berggrunns hér á landi. Byrjum á Laufellsmýrunum, þá er greinilegt að þær eru þarna á berggrunni, grágríti, basísku eða ísúru og þetta eru á hraunum sem að hafa verið kölluð grágrítishraunjá og flest eru dyngi hraun. Þetta eru grágrítishraun sem einkennast af jökulrákuðum klöppum og klapparholtum. Þetta eru örugglega þéttur berggrunnur, basaltberggrunnur undir þessu sem að heldur þarna vatninu. Það er ekki mikið lekt fyrirgefið því. Og nú á Miklumýrum það er eiginlega það sama að segja að þær eru sitja á sama berggrunni og þetta væri fróðlegt að skoða nánar úr öðrum landshlutum hvernig þetta fer saman. En þá bara þakka ég fyrir og gef félaga mínum Sigurði orði. Takk. Já, komið sæl. Ég ætla að segja ykkur örlítið frá Miklumýrum á Hrunamannafrétti. Þær eru sem sagt skammt sunnan við Kerlingafjöll á hálendinu, miðhálendinu, á suðvestur hálendinu. Þetta eru all víðáttumiklar mýrar sem að myndast hér, hafa myndast í kvos á milli Búðarfjallana, innra Búðarfjalls og fremra Búðarfjalls að vestan og síðan er það Kerlingaralda og Rauðárhlíð að austan. Og eftir mýrunum rennur lækur, stóri miklu mýralækur og mýrarnar eru sem sagt tæplega 8 km langar og mesta breidd er 3,5 km. Og þær spanna 70 metra hæðarmun og eru sem sagt frá því að vera í 445 metra hæð suðvestast í mýrunum hér og upp í 515 metra hérna norðaustast. Nú þið sjáum þessa garða, þetta minnstur sem að Borgþór talaði um. Það er mjög greinlegt sumstaðar
En það rétt að taka það fram að hérna með lækjunum, þar þurrlendi og ekki raunverulega, sem tilheyrir raunverulega ekki mýrunum sjálfum. Nú það ekki auðvelt að fara langsum eftir mýrunum vegna þess að það svo miklar bleitur þarna. En að fara þvert yfir mýrarnar tiltölulega auðvelt en að fara að garðana. Nú það rétt að nefna það að hér örnefni sem heitir Ófærukrókur, hérna suðvestast, sem að bendir til þess að þetta sé nú ekki vel fært land. Nú hérna sjáum við mynd af nyrsta hluta mýranna. Þetta hérna Kerlingafjöllin í baksýn og þarna ofan við mýrarnar tekur við mjög vel gróið land, svo kallað Kerlingarflatir. Sem taka við af mýrasvæðinu. Hérna aftur á móti mynd sem tekin neðar og þarna sjást þessir rimar og flóalægðir á milli þeirra. Og hér í baksinn Kerlingaraldan. Þetta stóri leppir hér og síðan þetta Klakksalda hér. Kerlingaráin kemur hérna niður og ef við förum síðan lengra niður eftir og horfum til suðvesturs þá sjáum við þessa rima og ófæru krókurinn þarna töluvert langt í burtu þetta sem töluvert víðáttu mikla mýrar og næsta síðasta myndin sem ég sýni hérna af mýrunum því sjáum við að garðarnir eru ekki eins áberandi eins og í Löffelsmýrunum og fjallið þarna sem við sjáum í bakgrunni þetta Bláfell á Biskupstungna afrétti. Nú eins og þegar hefur verið nefnt þá skiptast að ná flóar með tjarnastör og hengistör og vetrakviðastör og síðan þessi rimar. Við eigum nokkrar mæli stöðvar þarna úr miklu mýrum og ef við skoðum hér og berum þetta aðeins saman við Löffelsmýrarnar þá sjáum við þetta úr Löffelsmýrunum, þetta það sem Borgþór sýndi hérna áðan. Og hér aftur á móti mælingar og þetta þekja, en hjá Borgþór þetta tíðinni. En þið sjáum að þarna nokkur munur á tegunda, hversu mikið af viðkomandi tegundum. Og það til dæmis blábýralingi hérna ríkjandi, mýrastur, fjalldrapi og krækiling. Og það rétt að nefna það að fjalldrapinn, hann finnst ekkert í Löffelsmýrum. En aftur á móti þarna ein af þeim tegundum sem ríkjandi á rimunum á miklu mýrum. Og ef við skoðum hérna gróðurinn í flóunum á miklu mýrum og berum hann aðeins saman við það sem á Löffelsmýrum, þá þetta nokkuð svipað. En þó held ég megi segja það að bæði á rimum og í flóum þá gróður á miklu mýrum þannig að bendi til þess að þær séu heldur grósku meiri. Nú það rétt að sýna hérna útbreiðslu fjalldrapa. Þið sjáum það að hann vantar nánast alveg á svæðinu kringum Mýrdalsjökul. Ástæða þess hef ég ekki á reiðum höndum en þetta hefur nú verið menn hafa nú tekið eftir þessu lengi, en það nánast ekkert að fjalldrapa á þessu svæði og þar alveg ekki á Löffelsmýrum. Það jarðvegur mjög þykkur á miklu mýrum eins og á Löffelsmýrum og kolefnisforði greinilega mjög mikill. Nú það töluvert landið á miklu mýrum hefur verið notað til sauðfjárbeitar og þær kindurnar væntanlega ekki mikið að fara ekki mikið út í það blautasta landið en með lækjunum og eins á rimunum. Og það töluvert að fé sem gengur þarna til beitar á þessu svæði. Nú ef við skoðum aðeins fuglana þá nú því miður ekki til miklar upplýsingar fugla á miklu mýrum. Fuglafræðingar hafa ekki haft sig í það ennþá að fara á þetta svæði. Ég nú alltaf að hvetja til að fara
Ég vona þeir fari nú að taka við sér. Það sem ég hef hérna upplýsingar, það frá 1978 þegar ég skráði fugla á þessu svæði þegar ég var að skoða gróður á mýrunum. Ég tek fram að ég ekki fuglafróður. En þetta voru þær tegundir sem ég skráði þegar ég var að gekk þarna um mýrarnar. 1978, það eru heiðagæsir, heiðlóa, hrafn, óðinsani, lóur, þræll og kjói. Og ef við skoðum, berum þetta aðeins saman við löffelsmýrarnar, þá þetta nokkuð svipað eins og hefur verið skráð þar, nema það ekki heiðagæs. Heiðagæsir eru þarna talsverð margar á miklu mýrum og við sjáum það til dæmis á hreiðrum, það tölvett mikið af hreiðrum og hreiðurstæðum á rimunum. Og hérna annar staður. Og það eru þarna lífverur sem nýta sér þetta. Og þarna sjáum við einmitt rebba sem að nýti sér afrakstur mýranna. Og því sjáum við að fuglarnir eru náttúrulega ekki mjög ánægðir með hann. Þetta er spói þarna fyrir ofan og eru ekki sérstaklega hressir með þessa heimsókn. Nú ég í fyrra þá skoðaði ég þarna stað austan í innra Búðarfjallinu. Það rétt að geta þess að það eru nokkur refagreni þarna í kring, bæði norðan við mýrarnar og svo vestan við. En þannig að það greinilegt að refurinn hann nýti sér afrakstur mýranna. Hérna sem sagt hefur rebbi verið að svona gera tilraun til að gera sér greni, en hann hefur allavega hafst þarna við og hefur leitað fanga á mýranna. Þetta er reti af heiðagæs sem er væntanlega í sárum og hérna önnur að aðrar og eins hérna egg. Þannig að refurinn hann nýtir mýrarnar, viðist þið nýta mýrarnar talsvert. Og það er rétt að taka það fram að þarna er líka austan við mýrarnar er fálkasetur. Þannig að mjög líklegt að fálkin nýti sér þetta líka. Nú þá er ég komin að loka orðum. Rimar með mýrarnar er eiginlega flokkaðir eftir landformi. Og það sem skiptast á rimar, flóar og tjarnir. Landið vel gróið. Og gróður er fremur grósku mikill og fjölbreyttur og það er vegna þess að þarna eru breytileiki í landi, rimar og flóar og tjarnir. Og þarna er sem sagt allmörg gróður félög. Jarðvegur er þykkur, lífrænn, mikill kolefnisförði og væntanlega töluverð kolefnisbinding. Og það má segja það að þessi gerð mýra stendur undir allríku fuglalífi. Og eins og hér hefur verið nefnt á það er þarna þúfutittlingur, spói, lóu, þröll, heiðlóa, óðinsani, álft og heiðagæs. Beitargildi er væntanlega nokkuð fyrir sauðfé, ekki bara fyrir fugla. Og það er talið að rima meira séu frekar fágætar hér á landi. En það eru nú sennilega eitthvað algengar heldur en við höfum kortlagt og vonandi verður hægt að bæta úr því með bættri kortlagningu síðar. En við teljum að þessi frekar fágætar og verndargildi er því mikið. En það má segja að það sé ekki margt sem ógnir þeim. Það er sumstaðar má hugsa sér að þær hafa verið ræstar fram að einhverju leiti. Þá væntanlega á Norðurlandi. En ég held að það sé nú ekki mjög mikið að það er umferð á fjórhjólum kannski. Sem að með bændur eru farnir að nota núna til smölunar. Nú, Náttúrufræðistofnun Íslands hefur lagt til fram tillögu til að vernda bæði löffelsmýrar og miklumýrar. Nú, mig langar aðeins að lokum að sýna hér eina mynd bara til að leggja áherslu á það að forstjóri okkar, Jón Gunnar Ottósson, sem er núna að hætta störfum eftir fáeinar vikur, að hann hefur verið mikill áhuga maður það að kortleggja vistgerðir á Íslandi. Og ég sýni þessa mynd svona eiginlega til honum til heiðurs, því að hann þurfti að leggja tölvett ásett til þess að fá þessu framgengt. Hann kortlaði ekki og flokkaði ekki vistgerðir einn, en hann fékk menn með sér í þetta. Og ég held að mig að segja
að við getum verið nokkuð ánægð með árangurinn. En nú læt ég þessu lokið og þakka fyrir mig. Já, þakka ykkur kærlega fyrir erindið. Ég hvet hlustendur til að senda inn spurningar. Það er hér ein, reyndar kom kannski svari fram í erindinu en ég ætla nú samt að bera hann upp. Það er Magnús sem að veltir fyrir sér hvert verndargildi Rimamýra vistar sé og hvort það þurfi ekki að skoða verndarsvæði eins og Löffelsmýri. Já, það er nú líklega búið að svara þessu. Það er, við teljum að verndargildið sé mikið og það er eins og kom fram, það er búið að leggja til verndum tveggja mýrasvæða, þessara sennilega þær sem eru einna stærstar, að flatarmáli. En það er rétt, mér langar aðeins kannski að bæta við að ég held að megi alveg fullir að það þurfi að rannsaka betur þessa votlendis gerð heldur en gert yfir hingað til og þá sérstaklega kannski fuglalífið. Þá er það Lovísa sem spyr hversu algengar eða fágætar rimamýrar eru fyrir utan Ísland? Ég held að séu mjög algengar í Skandinavíu og víða í nágrannalöndunum. Þannig að bæði, eins og Borgfors sagði, bæði austanhafs og vestan. Þannig að þær eru ekki fágætar þar, þær eru til algengar. En hér á landi eru þær miðað við aðrar mýrargerðir og aðrar vistgerðir ekki mjög algengar eða miklar flatarmáli. Það eru ekki fleiri spurningar, eru einhverjir sem að vilja senda eitthvað inn? Það er ekkit sem að birtist hér. Áður en að ég slepp ykkur lausum, þá ætla ég vekja athygli á erindi sem að verður eftir tvær vikur, 18. nóvember. Þá ætlar Júlían Ól, sem er nýútskrifaður úr umhverfis- og auðlindafræði við Háskóla Íslands, að kynna fyrir okkur niðurstöður MS-verkefni sín sem að fjallar um lindardóma fjólubláu refabeinana. Þannig að við verðum hér eftir tvær vikur, en það er hér samt komin spurning og hún hljóð svo, hvernig myndast þessir hryggir, rimarnir, svona þvert á stefnuna sem að mýrarnar eru að færast til? Já, Borgþór hann útskýri þetta áðan í erindinu, vona ég, en rimarnir myndast samt við það að bæði vegna vatnsþrýstings ofanfrá og eins ísþrýstings sem að þrýstir þeim niður á við og þannig að það myndast nokkurs konar fellingar í landið og eins ykkur hefur gróðurinn sitt að segja. En það er, má kannski nefna það að það er ótrúlegt að sjá það, eða minnst hvort fannst mér það merkilegt fyrst þegar ég tók eftir þessu, að það getur að vatnið, að þessi rimar geta verið mjög vatnsþéttir og halda vatninu uppi ótrúlega vel. Þannig að þessar tjarnir þær lifa oft langt fram á sumar, jafnvel í þurrkatíð, en þær sumar þeirra þorna nú upp, en aðrar ekki. Þá spyr Ingibjörg hvort að rimamýrar séu á austur og vesturlandi eða vestfjörðum. Meðan við það sem þær eru örugglega algengari á Austurlandi og þessum þétta berggrunni þar heldur en við höfum talið. Eins og Borgþór nefndi hérna, Skarphéðinn Þórisson hefur bent okkur að það séu rimamýrar þar sem við höfum ekki kortlagt enn. Á Vestfjörðum þá held ég að það sé nú kannski ekki mjög mikið rimamýrar þar. Það þarf að vera dáldið svona, það þarf að lítill halli og ákveðin skilyrði eins og Borgþór talaði hérna áðan með snjóþykkt og frost, þannig að hæði yfir sjó skiptir máli. Þannig að ég rekna með að á Vestfjörðum sé staðhættir þannig að rimamýrar séu ekki algengar þar. Já. Það er ein spurning hérna í viðbót og
hún er svona, hafa rima mýrar verið ræstar fram, til dæmis í Skandinavíu, svo nokkru nemi. Hafið þið vitneski um það? Ég held ég verið bara að vísa þessu á Borgþór. Ég fyrir mitt leiti þá þekki það ekki nógu vel, en ég reikna með að það sé alveg örugglega, að það hafi örugglega verið gert. Já. Að ræsa fram mýrar í Skandinavíu. Rima mýrar, já. Já, Borgþór tekur undir þetta með mér að það hljóta hafa verið gert því að menn vildu ræsa fram, en ég ekki tekið það nefnt á hér að þegar ég var ungur maður í Hrunamannahreppi þá kom það til tals á fundi, bændafundi að hvort ekki verið nú rétt að ræsa fram þessar miklu mýrar til þess að fá betra beitiland sem betur fer varð ekki að því. Já. Jóhann Helgi, hann spyr hvort að sé einhver lágmarkstærð sem að mýrarna þurfa að ná til að geta talist sem rimamýri. Já, það er, ég hefst að það hljóti nú að vera, sko, við höfum ekki sett neina takmörkun á því, á stærð. En svona eðli málsins samkvæmt, þá held ég að það hljóti að vera, að mýri þurfa að vera nokkrir hektarar til þess að hún geti talist flokkast sem rimamýri. Það er, ég hef bara ekki gott svar við þessara spurningu. Nei, en þá er spurning hvort að eitthvað sé vitað skordýralíf. Nú er spurt skordýralíf, ég segi hérna fyrir þá sem eru að horfa á mig hérna í salnum. Ég veit ekki til þess að það hefur verið rannsakað sérstaklega hér á landi. En ég reikna nú með að menn viti talsvert skordýr við svipaðar aðstæður eins og ráða í rimamýrum. Þannig að ég, menn eru nú, renna nú ekki alveg blint í sjóinu með skordýralífi, reikna ég með. En eins og ég sagði það áðan, þá þyrfti að rannsaka lífríki mýra, rimamýra miklu betur en gert hefur verið. Þá er spurningalistin tæmdur hjá mér og ég þakka ykkur félum alveg kærlega fyrir og minni bara aftur á erindi eftir tvær vikur, Júlían Ól. Þakka öllum sem að hlustuðu.